ngasi maroba pauda irom chanu sarmila ki People's Resistance and Justice Alliance koba political party amasem kray Barak Tapaki Rongpur da Manipur Bhavan Sagada ba Sangam Kunlom Pak Chauba mafam hausi pauda demarcation tawdabadagi mafam khangdana leiri amade ain ki wangmada jiri bamdagi yamlaba wa kaya mapalamda thadokpada mari leinaba singna yengsindre Kurumjari ISTV ki pau miyeng tabiri basimu taram nukjari hauzik pau sandok bijari Irom chanu sarmila ki People's Resistance and Justice Alliance koba political party amasem bagaloinana lakadori ba taragama thoi suba Manipur Bidhan Sabha Mikhalda sarmilana khurai amadi thawal kendra da mirep oigani haina laukthokre ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paumi singa unabada party asigi convener Irendro ko convener PH Najima amadi M James na chingba mioi kayana sargyaki Convener Irendrona Lakadoriba Assembly election da mirep oigadaba mioi mari ki ming laukthokre Thawalama di khurai da Irom chanu sarmila thangmai banda L Irendro amadi wabgai da PH Najimani chingtam animakta party asigi mioi kun thadokani haike nauna assembly ba party asna tongan ba principal mari da thabak tawna na bawarip lokre principal adudi achumba wakhal taminaba nungsiba amade Tangdu laita bada yumpham oiduna thabak tawgani wahai amasung thabakta non violence bu pambai oina sijnaduna political ki panthung yongna na bakhonagani Armed Forces Special Powers Act lokthokna violence amasung militarization act singi mayokta lepkani gender justice ko na ba thabak tawbaga loinana miyam gi senmilon amasung maromdom lepcha bangamna bagi damak thabak tawgani hari sarmilana makhatan haikibada Jahi tara taruklom sarmilana lambam masidagi afaspa lauthoknaba chara henduna khongjang changslakpada sarkar asina tasnadana laikhibadagi assembly mikhalda thengnana ba phirep lorkpani haike asi miyam na su pamna draba draconian law asi serious oina su law daba tuna maram oirakanda ai CM ibobi bobo lamba tawge haibagi guts lai haiba challenge tawning ba ma phawbagi aina tasengna CM ibobi gi kendra da su lepkani ana haijaba tasengna haira kandadi laipaki chief minister haiba Manipur gi di head oiba si CM ibobi gi kendra da praja khudingma yum kai dagi adagi pham loina ma khudingmak da loina facility khudingmak loina lairaba haibadu oibana aina sanghelo matamda darka tade khoigi lepagi khoigi ningthau lairi haidana kauthokningba bawo phaurakpa yai haiba ko pham sida aina thamoida phaujari badi lepaki mapi mapa ma oina Manipur mapum sigi luchingba ma oiba matamda thawal area da laiba praja singna phangba facility do Singi district sing da su natra Imphal district atai da laiba praja sing na su adugi facility du soiram ki phanging bamdi tho e haiba Amaronda party si semdringe ki mangoi nana ngase Irom chanu sarmilana politics ta thangjinba ahan ba khongthangi saruk ama oina Manipur da ihan hanba assembly phongkiba Johnston Higher Secondary School da chatuna mahak na changsin gadori ba politics ki lambi asida mai pahanbiyo haina thongi ki Barak Tampaki Rongpur da Manipur Bhavan Sagadaba Sangam Kunlom Pak Chauba Mafam Hausi Phawada demarcation tawdabadagi mafam khangdana leiri mafam ase Assam Manipuri Mairapai Bilup amadi All Assam Manipuri Students Union ge hanagi President Seram Herajit na chatuneng sinkre Seram Herajit na phongdorpada lisingani taragamathoi da Rongpur da hairibalam asi lupa crore amada Manipur sarkar na leike Parliamentary Secretary ke Megachandra da lam laiba ki thabak asi mapung oina sinakhrabasu hausi phawba demarcation tawdana leiri Baisagi che naba laibana chapchana lamgi pak chauba se khangba ngamdri hairi Manipur sarkar na atuba matamda midyang changbiduna Manipur Bhavan sanana bakona biu haiki Sigi jiri amasung jiri phawga Manipur cheliba national 37 ke cheliba truck singi driver singi oba problem singse solve oini bidamakta Assam gi
मेन पॉपर सिलचे के माके रोंगपुर है मफम से मणिपुर भवन से मथौ ताई हार कान अखोइना मूवमेंट तौर कान मणिपुर भवन ngasi gi leiba mafam sigi lam masi de khoina lehen ki bani adu ngasi gi MLA magazines na mathom khang da paisa gi che na ba kya leiba de gi lam jing ngasi bok demarcation tawduna manipur go mena ta dun leire ha bi ko gi sam gi manipur sing mage de gi manipur bana che athoba matam da manipur go mena sabi ho ha bi ko gi demand Assam Manipuri Mera Paibi Apun Baluki President A Thambalna Mairui Singamadi Miam na Chathok Chasin Taubada Awaba Koknana Bahaiduna Manipur Bhavan Sanana Balampi Kibani Adubu Hausi Power Tabak Amata Holdana Lady Basi Nungaite Sarkana Atuba Matamda Mideng Sangbi Haiki Jiribamgi Tongan Tongan Mamapam Sing the Hoba Wakaya Mioi Karana Ain Giwang Madayan Tatlaga Atopa State Sing the Tadok to the Atoba Sendan Pam Lambi Am Oire Hiramasida ngasi phawa Manipur Sarkar gi mari leina ba department na yengsindre mapalamda ki changsilakpa wa lalon ba kangbu sing asina lever kaya ga loina na jiri banggi tongan tongan ba mafam singdagi wa yan thatuna Delhi amade Rajasthan da nishang sitna thaduna achauba sendan pham lambi ama oire Reddy company kauba atopa state amada base tauba company asina thabak asi chathabani haire Forest Department na umangwamang kokthokpa thingna bani haiduna mafam kharada akanba section thorang local abasu jiri bamdagi masing yamlaba wa kaya yamthatuna mapalamda puthokiba asidadi karimata khangsinada na leiri chathariba thabak asida mari leinaba department ki mioi sing phawbo yawrabra haina jiri bamgi mioi kayana chingnaba phongdok narakri Lamdamasi Miam Gilanga Lake Numit Puning Shimbaki Thoram Ngasi, Committee of Civil Societies Kanglai Park CCSK na Sinduna, Jingmairong Galeba Classic Grande the Pantokre, Thoramatuda CCSK President, Arjun Telheba, Associate Professor Haubam Indrakumar, Professor N. Joy Kumar, veteran journalist K. Madhumangol na Chingba Mioikiana Saryaki. Professor N. Joy Kumar na Aikoi gi Puari na Lamdamasi Ching Tam Haiba Kenaba Tamdana, Lengak Amagi Makada, Maning Tam na Lejera Palebak ni Haiba Mek Sing na Takli. British na Lokshin Kibadagi Makoi gi Lengak Nungay na ba Masung, Apun Bagi Shakti Tugay na ba Ching Tam gi Kenaba Chanahan Kibani, Manipur na India dagi Hanan Ning Tamba Panglabasu, Praja Sing na Ning Tamba Panglibra Haiki. Asai have a tribal stage, that's not Arab nation stage put together Masidi, feudal societies is not over democratic institution in the say, Masi, quite again, Resource person Singna Thoramasiga Marilena Bawa Ponka Pongdok Naki. CCSK President Arjun Telhebana, Center na Lamdamasida Economic Package Karapiraga, Praza Singunam Taduna Tangani Habigi Wakalon, Lady Basti, Hongdok and Bachangi. Ngasi Manipur na laiba phiba masida aikoina kari tawbe abage habadu punna khana minaba matau tai phongdoki national character se mayek stem gi daba mayek that lammi me thajan gi por kar laiya thalimu sing ase to minna ka anda he na khangbu sing na Manipur gi political process sing ase historical political process sing ase tambi bagi khulum jaw thambo ngambagati ase aikoina Kanda the Neri Pandu said, Hi, Vagansi, looking Matango, Hen makes him, no, I got chocolate bar, very power to sing a day. Let a Panguya Polo, ladies I have going to say. Listing on Chamapal Nipuganipangi, October Gitang, Taraganipalda, Manipur, Ahanbo in Assembly Mipam Pangtokibabu, Ningshimbaki Toramama, Irabot Bhavan the Pangtokre. Agitation and Propaganda Department, Manipur State Council, CPI na Sindra Pangtoki Matuda, CPI Manipur State Council ki Secretary Dr. M. Nara, Deputy Secretary Organization L. Thoiren, Secretariat Member Atopam Lala, Senior Scientist Oiramba, S.C. Sharma na Chingma Mioy Kayana Saryaki. CPI Manipur State Council ki Deputy Secretary L. Sotin Kumarna, Manipur da ahan balai kiba assembly da hijam irabot nangwa ngang kiba galoina Manipur ki political movement ta numit asi kwaide ki maroi ba numit amani haike ekoi haro se masi yang mahu phawa aduba ekoi kendra ma juktara trama oirela bagi maroi demand si manunda bharat da riba pradesh amadi Tongan state mayam sing masi yang mahu phawa aluba state kamu
Directorate of Ayush amadi Ayush Society na sinduna lampel patalaiba Indian Medical Association ki holda Market Promotion of Traditional Medicine Plants of Manipur haibasida numinini chupna chatharakpa workshop ngasilosin kre aroiba numita wangangoi oikiba Northeastern Institute of Science and Technology Manipur Center ki principal scientist Dr. H. Birkumar na Manipur da traditional medicinal plant marang kaina fanglibasi ningthina yokhatuna Maram chana sizinarabadi Manipur gi ana ayek yauna hiram khudingda awanba purkani hairi. Person with Disabilities Act lising machamapal merpudra mangagi section 39 matungina Manipur University dasu disabilities singi oinasu yamdrabada seat ahum reserve tawiyo haina all tribal disabled union Manipur na dabi tawri. Union asigi Dilaran Dalaiba office ta pangthokpa paumi singa unabada Union ki president Momo Tangtangna Union na taliba dabi si thabak ta onthok pinaba Union minister yauna mari leinaba singda memorandum pisinduna kangan krai Jayolamagi manungda thabak oina paikhalaktrabadi khongjang changsilagani haiki Khaidoki daw mayamse state power pivni na state government si concern lei na haijaninge ekoi all tribal disabled union Manipur na haidiba reservation se copy jadi within ase 1 week ki manung sida concern authority na thabak si lokhat jadi ekoi honorable high court ta ekoi approach toroni masi Loktak folklore haina mingthon ba Manipur gi ariba matamgi mioi kayana siznaram ba polam singbu liduna thamba museum ama Bisnupur district ki thanga kendra manung chanba thanga tongbram lekai Pana Thabam Lerakta PDA ki chairman Timangi Babu na hangdokre. Thoramatuda Art and Culture ki director K. Sushila Devi, Thanga High School ki headmaster Oramba T. Bira Singh amade museum asigi curator Tongbram Ahong Jau Maitena Maruiba Museum oina sarugyaki. Ahong Jau Maitena Fongdorokpada tourism chakut hannabagi pandamda Manipur da khundariba ching tamgi ipai pusingna siznaramba Salangi Khusukulai amade Loktak Pata Ngami Sinanga Pavada Sizinaba Khusukulai Kaya Museum Asida Thamduna Nauna Inkalatri Banha Sing the Kanganba Matautai Haiki Chandal District Manung Chanba Impal More Lambidagi kilometer Taret Lom Changlagaleba Maite Singna Kundaba Kwata Kunjauda Lagliba Tang Kungani Tuidagi Kungahundoi Fauba Chathagadoriba Kwata Festival Asigidamag Sem Sabaki Tabak Yamna Kanna Chathari Kendrasti ki MLA na JCB ama piraktuna sem saba sida achoba mateng pangnare Kwatha khungi ningthau N Kamal Maitei na phongdorpada National Highway dagi Kwatha phawbagi kilometer 3 lomtamak samgalambi ase ngasi phawbu koilas thabidre Manipur sarkar na athuba matamda midyeng changbiduna lambi asibu koilas thabiu pangthokadoriba Kwatha festival ase miyamna lakpiduna mapung phanbiu haiki Manipuri Tantha Top 5 Mingthon ba entertainment program ama ISTV network ke music channel da sandok pahoragani Thawamasi tha khudingi tang manga amasung kungi numidang pung nipal da sandokani miyamna Thawamasi miyeng tabiduna mapung phanbina ba ISTV network ki maikaidagi nolukchari Top 5 हाइबो प्रोग्राम असि इरमदा मणिपुर की आर्ट अमदि कल्चर असिबु खजितंग ओरबसु कंजगे खंदुना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म अमो ओइना लैरिबा मणिपुर तंथागी YouTube चैनल द यारबा वीडियो सिंग असिगी मरक्तगी 15 days to फंगबा व्यूअर्स रेटिंग अदुगी मतुंगिना प्रोग्राम असि संदोक्चबनी जनिबडी होगी बैक स्क्रीन द लैबा क्रू मेंबर कैमरामैन Lilong Kendra da Congress Mighty Bapi Naba Thorang Paikat Pahokre. Kendra Sida BJP ki Mirep Oigani Haina Thorang Liba Mioi Taruk Punsinduna. Makoi ki Manungda Amana BJP ki ticket Fangbada Lemhoriba Singna Sogot Naba Amata Oina Warep Lokre. Manipur Press Club the Pangtok Pa Paugi Mifam Amada candidate Taruk Mangna Wafamasi Yanare Haina Paumi Singda Fongtokibani. Candidate Oina Bastem Sariba Mioi Singna Lilong Kendra Se Impal Daki Nakna Lairabasu Congress ki mirep na mai pakpadagi kendra ki chawkhat thorang amata ningthina paikhatre madug mahuta miyam gi mihunna lanthum amadi low inkhol lepsinduna lakli praja singna chara hinbagi phibam mayokna ba amadi maikai khudingmakta sothaduna leiba sidagi kannaba apunba warep lowbani phongdoknakhi candidate oina ba sem sariba shahamushana BJP hingdaba yade Congress maithiba pidaba yade haiba wakhalonda makhoi taruk punsinbagi phirep lowbani Kendra sida atokpa candidate oiningba wakhalon tinaba mioi leirabadi makhoi gum punsinaba yagani natana
अतोप केंद्र दगी नत्रगा वाखलोन मानदब मियोय लाक्लबदी पुनसिनबगी फिरेप असिदगी तायोननबो ओइना थोकने लागलिब इलेक्शन असिदा कांग्रेस माइतीबा पीबा हाइबसी मखोयगी अमत्ता ngairaba pandamni हाइकी लाचरिब पोसी करिगनो हाइबदा अखोयगी लिलोंग लमदम सिदा कांग्रेस ना सही तरा मंगा मणिपुर दा पालकपसिगी सैथेंग से अखोय लिलोंग दसु अदुमक यौवी लंबी थोंनिंदी न सेंबी दबा थबक फंगद्रबन हारो लागलासु हेरुबा मयाम सिगी सुफम नोफम पीबा तुंगी आशा करी मत यावदबा अदुगा हौजिके अखोयगी कारिबा एमएलए सिना लौ मान चांग इफोंग फोंग लेप्सलगा लैबा दा सिंगना सरा हेलगा लैबा सराम चदनदन लैबा असिगुम्बा मयाम सिदा मियामने इहोम सागलकपनि मागी मायोक्ता कांग्रेस की मायोक्ता बीजेपी मणिपुर प्रदेश के स्टेट एजुकेटिव मेंबर ओइरिबा हेंगांग केंद्र की एन रतन एलियस कापू ngasiदगी बीजेपी दगी तोकले हारी ngasi हेंगांग मया लेकाय दलेबा महाकी युमदा केंद्र असि मियांग लोइना पांगथोकपा मिफम अमदा बीजेपी दगी तोकपा हाइना वारेप लौरबा मतुंग फिरेप असि लौबनी केंद्र कमिटी हेंगांग नसिनबा मिफम अदुदा ममांगी मिखलदा सुमिरेप ओइखिबा मतम सांगना बीजेपी औरक्लबा एन रतना बीजेपी मणिपुर प्रदेश के प्राइमरी मेंबरशिप तगे मॉडल ग्राउंड दा तोकचरगे हाइबा चेरोल अमा स्टेट प्रेसिडेंट दा पिशिनख्रे बीजेपी दा लेरिंगैदा लेबाकी दमक तौबा याबा कया तौरमी अदुबो हंदक कांग्रेस लेंगाक्ता चही तराग मंगारोम यावदुना लेरक्लबा हेंगांग केंद्र की हानगी एमएलए एन बिरेना बीजेपी दा यौक्सलक पथवोंग असि कन्न यानिंगदबा लेबदगी मिकुप अमा फावबा पंथबा तौदना पार्टी असदगी तोकननबा फिरेप लौबनी पार्टी दगी तोकपगी फिरेप असि वाखलदा सिंगनबगी नुमित अमनी अदुगा वाखलदसु नुंगाइतबा फावी अदुबु बीजेपी नत्तबा तुंगदा मियामगी दमक थबक तौबा यागदबा पॉलिटिकल पार्टी अमदा यावतुना मिखल थेंगनगनी हाइकी वांगोई बीजेपी मंडल सिंधुना वांगोई केंद्र की ओबा पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस मैजराव ममंग लेकाइदा पांगथोखरे थोरमदुदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश के प्रेसिडेंट भवानंदा थामैबन केंद्र के एमएलए टीएस जॉय किशन वांगोई मंडल की प्रेसिडेंट एम देवानंदा केंद्र असिगे बीजेपी की टिकट तानरिबा एस जॉय एन निर्मनी के एच लोकेन अमदी एन थोइबसु सरयाके केंद्र से कांग्रेस को माइथिबा पीननबा बीजेपी की टिकट फंगबा मियोय अदुदा टिकट फंगहौदबा मिरेपसिंगना पुन्ना सौगत पाहायने यानके एमएलए जॉय किशनना कांग्रेस को माइथिबा पीदुना अवोनबा मणिपुर अमा पुरकनबा होनरसे कांग्रेस की लुचिंगबा मंगाना मतम अमदा मणिपुर थुगाइनबा खुयेक दिल्ली दा पीखरबने हौजिकना मणिपुर नुंगसिबा सादुना ओइदबा कया ngangrei चौकथौरांगी थादरकपा यामलबा सेनफम कया गवर्नमेंट असिना फोंगना लुट तौरी हाइके मया इम्फाल केंद्र की बीजेपी मंडल सिंधुना केंद्र सिगी बीजेपी की मिरप ओइनबा सेम सारिबा के रोबिंद्रो की युमदगी मियाम की ओइबा खोंगचत अमा केंद्र सिगी अकोइबदा चटख्रे थोरमदुदा थामैबन केंद्र की एमएलए जॉय किशन अमदे मंडल की लुचिंगबसु सरुयाखे स्पीकर ना डिस्क्वालिफिकेशन की केस खर नमसिंधुना थंबबु यानिंगबा फोंगदोक्तुना बीजेपी ना चंगसलखिबा खोंगजंगे सरुक अमा ओइना खोंगचत असि चटपनी हाइखे एमएलए जॉय किशन बीजेपी ना लाउरिबसी मियाम की खोलाउनी मसिगी पाउखुंग कांग्रेस गवर्नमेंट पीबा ngamloi हाइखे भारतीय युवा मोर्चा मणिपुर नंगरांग मणिपुर पब्लिक सर्विस कमीशन दा चंगसिनखिबा खोंगजंगदा युवा मोर्चा की थौमिसिंगना कमीशन के ऑफिस की थोंग थोंगनाव अमदे चेयरमैन की गाड़ी थुगाई की हाइबा वाफम अरानबनी हाइबा युवा मोर्चा की प्रेसिडेंट पी सोमरजीत फोंगदोखरे पार्टी के ऑफिस पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा युवा मोर्चा दा सिरकलिबा मराल असिगी चपचाबा साखी पुथोकदबनी नत्रबदी मकल मखा कयागी खोंजंग चंगसिनगनी लमदम असिगी नहाचिंगी अवाब खुदिंगमक्ता युवा मोर्चाना सरुक यादना थेंगनगनी हाइके मोइना मिंजेन अनि काय हाइरिबा पोटुदी हाइरिबा मिंजेन काइरिबा पोटुदी भारतीय युवा मोर्चा करकता नते मरुक्तुदा यौक्सलंबा मियोय अमनिना वैरंबा याय हाइबा पोटुनी हाइरिबा पोरसी कयगुंबा भारतीय जनता युवा मोर्चा थुगाइगेन थुगाइबा वैरम तारगदी हाइरिबा बिल्डिंग दा लैरिबा मिंजेल खुदिमा अमतु उरमदबा याय मरमदी मतमदुदा पुलिस की फोर्स मतिक जान लेते अदुना अखोइना कालम ता तौनबगिदम मखोइबु शांति होइना अखोइ चेयरमैन अदुगा सेक्रेटरी उनजगे हाइबनी हाइरिबा पोटुदा मोइना मोर देन 30 मिनट्स सेना गायलबो फाउदा मखोइना दुगुंबगी उनबी खुदोंजाबा पीदबनी मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली स्पीकर टीएस लोकेश्वर की सगोल मांग लेब युमदा लेथोट मरु अमा थमलमदो माओइस्ट कम्युनिस्ट पार्टी मणिपुर न चथखिबनी हाइना क्लेम तौरकले लुबसिगी स्टैंडिंग कमिटी की कोऑर्डिनेटर
Kayong Han Mangangi Gerald Amana Loop Asina Haukiba October Taragamanga Congress Aibu boycott Taunaba Pirep Lokraba Matunda Chataba Ahanba Landani Loop Asina October Taragamanga Manipur India ki Saruk Ama Oire Haina Lautokpanamit Asimaktada Congress Aibu Mutat Nabawarep Lokibani Loop Asina Manipur ki Congress Maru Pangna Mutat Papamba Loop Amade Lanai Mio Kudimaka Kusham Naduna Jatminagani Hari Hosi Baugi Merkana Tembre Amatan Luminasi 이마도 시래 하 얌노 아니네 두대 하 아무 완나 시일러가 루홍로 바보 에이 나미 버센데 좀 뭐 할루네 농시비 하이나 yes you're fun 저와이시수 다독비게 농시비 낭비다마 Nungairba Paujel, Manipur Sangai Festival Manungda, Myanmar the flight tonguna koiruna bagi, Achauba Kudong Chaba Ama KB Enterprises na Pizari, November Gitang Kunda Chat Kragatang Kun Tarukta Halakadabani, Sopnatagi airfare listing Taramanga Kachamangada, Myanmar the Chatu, Package Ki Kudong Chaba Su Fangbigani, Akupa Marol Gidama, KB Enterprises, MG Avenue Infalda, contact of you, Aikogi mobile number D 98620-28656. Aigi Tamoina, Achit Pathazaba Tamzeri. Sri Kumar Jewelers. Yunga Sumne Raka, Kanbana di Kanarui, Enguna Luna, Tina Kravani, Wakal the Wagano. Lao, I could Kudulo, Pasandarase. We have a Pamba design Kudulo, so we didn't apologize. Sri Kumar Jewelers. Saningbra. Adom na irai lai jum sanlabadi ngasima contact to view Contribute Housing Finance Company Limited. Yamuna pirak pasida aigi nungaiba haitare nungaiba Panthoibi na imonda pibase kanamta dagi phangoi na ina khanjai Panthoibi housing ta chalaga akhoi khangdaba mayam do khanganaba sapiu hainine Masi awang poki ahan ba TMT bars industry ni Industry asi 1993 ki December thada linkha chekibani. Saiji TMT bars asi German technology na sajabani. Saiji TMT bars asi awang nungpoki ising sitka yamna chanai. Aikhoina yum sajabada TMT bars asi sizinajai. Saiji TMT bars sengbat sagatpa khudingmak aikhoi gi marup ne. Water Pudima Water List Yawansi. Lakriba January ki tarik amada masagi chahi Tarahipan amadi masidagi Henka Praja Singh electoral roll the main changi. Yum hongkiba mi leki daba natraga mami ngata so biyaw ka suka katpa chumthok yagani. Mari lei na form samadi akupa marol adogi BLO SDC amadi SDO degi lawbi. Kawbira kanu form thazin bagi aroba matam October ki tarik tung dumatko. Break matungda amuka nataram na ukcheri makataba pauda. TV's Sne Foundation, Win Foundation, Usha Cinema, Amade, Impal Cine Club na Sintuna Film Festival Ama, Thasigi Kundagi Kungamanga Faupa Impalgi Usha Hall the Pangtokadori, Press Club the Pangtopa Paugi Mipam Amada Festival Asiki Wangangloi RK Bidurna, Festival Asti Mapangi Film Sindagi, Kari Kari Lokshin Bayabagi Haibagi Wakalonda Pangtokadabani, Numit Kudingi Nungtel Pumangada Festival Asiki Film Utkani, Masida, Miam Namitin Tabi Haiki. Industry si masak thopa hore koi taru taruga tiara thong chak tha thok thopa hora adabu masi bangal chum lagi chum chat pi ara mi ta akona film di aesthetic film art hanisi ya na khangu dakar le Bazar manung da pamdaba thodok sing thoktana ba Manipur police na lokalak pa section thorangi saruk amoina ngasi masjid rota combing operation chathakre Impal West ki Commando Oshigi Mideng Makada Inspector Anil Nat Luchingduna Chathakiba combing operation atuda punna mioi mari masagi chapchaba saktak che yoram devadagi makha taba wahang pahong taunana ba city police ta sinakrai Major Khul area da su thiba humba ki thabak chathakrai Major Khul manung da lairamba mioi kaya pun sinduna police na verification chathaki Jayasigi February da Nupi Oibiki Ikai Kundaba Mangalaba Matung Mihati na Hatuk Lambi Masagi Jahi Manga Kaktamak Ngaribi Lausinli Mihata Chena Bemioi Marali Matung in a Cherak Pidrabadi Civil Society Singa Punna Akan Bakongjang Tangslagani Haidi Press Club the Pangtokiba Paugi Mipam Amada Jayasigi Co convener Panti Golmaina
मियाद असिदा चेनरिबा मुकेंगाई थादोकपा यारोय माकी मथक्ता चपचाबा वायल चथदुना अथुबा मतमदा आइनगी ओइबे चैराक पीगदबनी हाइके Mama, masih menang. Manipur dah lagi bagi pun bah, rezeki pun untuk pisina. Ya, nak tambah sopa. Asyik masih minor ni, sih manga kata hebat manga sih bos minor Cina. Red tu kan mereka toser, broker toser tu ada. Untuk apa sih? Manipur dah lagi mama makai sih nak tambah sopa bukan nama dah lagi. मणिपुरी मतमिसे की लमयानबा नोंमाइथेम पहाड़ी लेखिदबगी तरारक सुबा निंगसिंग कुमोन थौरम लमयानबा संग्रेंदा पांगथोखरे नोंमाइथेम पहाड़ी मेमोरियल ट्रस्ट न सिंधुना थौरम अदुदा आईबा प्रोफेसर जोधचंद्र सनसम ट्रस्ट की मेंबर के तोंबा सुसरग्याकी प्रोफेसर जोधचंद्र सनसमना सूरगी निंगथौ हायरग सुखंगनरिबा पहाड़ी अमसुंग इशै मयेक्ता मियामना थोइदोकना सिंथानरिबा बी जयंत कुमार शर्मा मियोय अनि असिना लेखिदबसे मणिपुरी मतम इशैदा मेनखतपदा खरदी वारगनी हाइके थौरंगी सरुकम ओइना पहाड़ीना सकलंबा इशै शक्तुना संगनाइरबा सैसक्पा सिबु निंगसिंखी लंपेलदा नौना साबा होरकलिबा ऑल मणिपुर वुमेन सोशल रिफॉर्मेशन एंड डेवलपमेंट समाज की संगलेनगी मतेंग ओइनानाबा पोरमपाट पुलिस स्टेशन की ओसी शांति कुमारना ब्लाटिमाती बैग कुनगमंगा मतेंग पिख्रे ओसीना तेंबांग असि पिरकपगिदमक नुपी समाज की सेक्रेटरी रमनीना थागतप फोंदोरकली सिस्टमैटिक वोटर एजुकेशन एंड इलेक्टोरल पार्टिसिपेशन कैंपेन की सरुक अमोइना फोटो इलेक्टोरल रोल के स्पेशल समरी रिवीजन इम्फाल वेस्ट की ओइना माइ पाकना चंगसली तोंगान तोंगान फॉर्म सिंह की कलेक्शन बॉक्स सिंह थमदुना एलिजिबल ओइबा वोटर सिंहना निंगथीना मेंसिलबा फॉर्म सिंह चे चांग सिंगलोइना बॉक्सिंग असिदा थासी की कुनगमाथोय फाव थादबे यागनी ngasi DM College of Science, Arts, Commerce amasung Manipur College da boxing thamki hayeng GP Women's College amasung Prabhavati College mang Imphal da collection boxing thamduna miyamna masa masa gi menchilaba form sing thadabe yagani hari कुंभी मयाई लेकाइदगी बॉबी जेम्स वहेंग बंबू मणिपुर नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट के जनरल सेक्रेटरी लीलोंग हाउरेबीदगी मोफिजुद्दीनबू सेक्रेटरी ओइन हापदा फ्रंट असगी प्रेसिडेंट अयाबा पीख्रे हरी मुगालंग चिंगबगी मतंग नुमित तरे नि चुपना चथरप स्कूल डेवलपमेंट प्रोग्राम अमंग असे थांगमैबन युमनाम लेकाई कम्युनिटी हॉल दा लोशिनख्रे नेशनल कोऑपरेटिव यूनियन ऑफ इंडिया न्यू दिल्ली की सेंथंग मखादा Women Cooperative Education Project Imphal West na sinduna pangthokiba program loishinbaki thoramda ICM ki director in charge ke Joy Chandra, Sericulture Department ki assistant director Saikom Biren, Ward number 1 ki councillor Gaidon amade Nawad ki district development manager TH Kiran na chingba miyoy singna sarugyaki. Wangang kiba singna India government ki oina masana masabu maromdom lepchenaba masung thabak pijanaba ki dabak scheme kaya paikhatli. मकोई सिंगासी थबक निंगथीना तौनिंगबा सेल्फ हेल्प ग्रुप सिंगदा लेप्तना सेल थादरी आसिगुम खुदोंग चाबा सिलौदुना स्टेट की इकोनॉमी फगदनबा मदे सेंथोक मरांग काइबा इमुंग ओहेननबा होनबदा मीटिंग चंगबिउ फोंदोकनखे डायरेक्टर के जॉय चंद्रना वखल मानबा मियोय खर पुनसिलगा मनुंग मपाल फाउना उहंदुना सेल्फ हेल्प ग्रुप सेमलबदे लमदममा चौखटहनबा ngamgani सरकार की थबक खक ngaibaki महत्ता मियामना माइकै असोमदा पुंगनिंग चंगसिनबिउ हाइखि सिंगजमे सुपरमार्केट मनाक्ता पीडीएन चाही मंगा खकी ओइना साकिबा टेम्पररी मार्केट सेट असि ngasi चाही तरुक हेलब फावबदा सिदोक्तना थंबा सिना मयाय काबा चिंजाक चाफम ओइबदा नतना हुरान चिंथी कयागी मफम ओइरे मरि लेनबा सिंगना अथुबा मतमदा मिदेंग चंबिउ हाइना सिंगजमे सुपरमार्केटा दुकान फमलिबा सिंगना फोंदोक रक्ली मतम हेलब दुकान सिंगसी अथुबा मतमदा सिदोक पिउ हाइना मखाताना दुकान फंबा सिंगना फोंदोक नरक्ली Deputy Superintendent of Excise Thobal L. Raghu की लमजिंग मखादा कक्सिंग एक्साइज स्टेशन अमदे सुकनु एक्साइज स्टेशन अनि नखुशम नरगा थौबाल डिस्ट्रिक्ट की मफम कयादा थीब हुंबा की थबक जथाबदा युंगो अमदे युंगांग कयामरुम फगतुना मंगन ताहनख्रे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ना लाकदोर इलेक्शन की येंगदुना पिरकपा टोटल प्रोहिबिशन की सरुक अम ओइना ड्राइव असि जथाबने मखाताना डिस्ट्रिक्ट असि की अतै मफम सिंगदसु जथाबगा लोइनाना माके सर्कल मनुंग चनबा चांदल डिस्ट्रिक्ट की मोरे यावना अतै मफम कयादसु ड्राइव चथगनी ngasi ahauba numita sugnu gi area dagi केस तरा की मथक्ता युंगांग फागतपगा लोइना कक्सिंग एरिया दगी सु पोलम कयामुक फागतकी ड्राइव असिंग असिदगी हौरगा मखा ताना चथखिगनी हाइना डीएसपी रघुना फोंदोरकी
रिम्स की नर्सिंग स्टाफ एसोसिएशन चंगसिलखिबा खोंजंग इप्सा न सिंदुना रिम्स अथॉरिटी का अपुनबा मिफम अमा फमिनदुना यानबा पुरखै यानकिबा वाफम सिंगदी सेंट्रल इंस्ट्रक्शन मतुंगिना रिम्स द डिपुटेशन द थारकिबा मियोय अथॉरिटी द करिगुमा मखल अमत्तदा लोक्सिनदबा अमदे डिपुटेशन लोयरगा मसागी मफमदा अमुक हलहनकिबा नर्सिंग काउंसिलर हाइना डिजिग्नेशन पिरंबदु रिहैबिलिटेशन हाइना पीबा हाइबसदा यानकी मखाताना हौजिक हांगदुना लेरिबा नर्सिंग सिस्टर अमदी असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की फम अक्टोबर था फाबुगी मनुंगदा मेंशन हाइनसु यानकी हाइरी Systematic voters education and electoral participation की सरुक मोइना district election office बिष्णुपुर न सिंधुना cycle rally अमा मोइरांग कॉलेज कैंपस तकी INA मेमोरियल हॉल मोइरांग फाउबा चक्रे कॉलेज असी की प्रिंसिपल डॉक्टर के आनंद लम्था किबा रैली अदुदा कॉलेज असी की महिरोय अमदी NSS सेल की वॉलंटियर सिंगना सरुया की INA हॉल द पांगथो किबा मिफमदा ADC बिष्णुपुर TK सिमटे NYK बिष्णुपुर की एल मार्जित सिस्टमैटिक वोटर की नोडल ऑफिसर एलांगबम अमुथोशु सरुयाकी स्प्रिंग चैरिटेबल ट्रस्टना स्पॉन्सर तौदुना लेमना लाइंबगी कैम्प अमा तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट की तौसांग अमसुंग नुंगनांग खुलदंग असि पांगथोख्रे कैम्प अदुदा मियोय चनीरोम लाइंबगा लोइनाना हिदाक लांगथक सिंगसु लेमना पिकी बीजेपी कैशामथोंग मंडल न सिंधुना नोमगी ओबा पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस अमा कैशामथोंग एलांगबम लेकै कम्युनिटी हॉल द पांगथोख्रे मिफम अदुदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट के एस.एच. भवानंदा हानगी प्रेसिडेंट मैनम बोरोड पार्टी के वांगांगलोय प्रोफेसर टिकेंसु सरग्या की केंद्र सिदा बीजेपी की मिरेप ओइननबा सेम सारिबा आर.के. शिवचंद्र एन लोकेंद्रजीत अमसुंग पी धनकुमार ना केंद्र से की मिहुतना चौखट थोरंग तौबगी महत्ता वाइशल मरिल दा राजनीति तौदुना सेल तांदुना लेरे केंद्र असी की ओइना अखोय मरीना बीजेपी की टिकट तानरिबा से पार्टी असी की मपांगन कनखलकपगी खुदमने कनागुम्बा अमना टिकेट फंगबदा पुन्ना सौगत मिनगनी हाइबा वाफम फोंदोखे स्टेट प्रेसिडेंट भवानंदना कांग्रेस लेंगाक असी नुंगथिलदा फोंगना लुत्तौबा पार्टी नि लेबाक की लेंगाक हैतबा ठिकादार की लेंगाक नि हाइना मराल सिखि बीजेपी न लैतलारा मसुंग चाखोतोरंगी माइकेदा मीटिंग थंगनी फोंदोखे था हुमेना मणिपुर यूनिवर्सिटी दा क्लास तौदना लैरिबसिगी मतंगदा सेंटर दा गवर्नमेंट पाइरिबा पार्टी मौरिबा बीजेपी मणिपुर प्रदेशना करिगुम्बा वाफम अमत फोंदोक्तना लैरिबसी देशामना तराइना लौदे हाइरे वाथो असिक मतंगदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश की ओइबा अरोनबा एजेंडा लैरबरा हाइबगे चिंगनबा फावी मरमदुना नुमित हुमनी की मनुंगदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश की चपचाबा फिरेप मियामदा खंगनगदबनी अमदे एमयू की वाथोक असि लोइसिननबा सेंटर द तक्सिनगदबनी हाइरे मोइरांगदगी कुंबी फावबगी लंबी कोइलास थादबगी मायोक्ता कुंबी अपुनबा नुपी लुप अमदे मोइरांगदगी कुंबी फावबगी मनुंगदा लेबा क्लब ऑर्गेनाइजेशन मैरा पाइबिसिंगना चंगसिलखिबा खोंजंग ngasi numit humni sukre ngasi karen phabidagi horaga thanga lawai khongnang makhong sabalaikai kangsoibi mapal amadi kumbi laisin thongge lambi mayai da nupi singna lambi thingbagi khongjang changsinki khongjang asembara moiduna kumbi kendra gi manung dalai bas school college da tamliba mairoi singmadi miyam gi chathok chasinda chauna akai ba pikre ngasi miyam na lambi thingningai charakta PWD moirang subdivision ge TH Santi amasung SO H Yamana Luchingba official khara lambi yengsinba lakhi lambi thingba singna official singbu ngaihak thattuna thamluraba matung kumbi kaichel phawbu chalhanki talak aduda kendra sigi hanagi MLA N Mangi su laktuna yengsinki N Mangina magna lagribasi rajniti ga mari leinade kendra sigi miyamna changsiliba ihauda sarug yaba lakpani mari leinaba PWD gi official singna athuba matamda lambi si koila thaba hobina ba khanganki lau khau do le Sato, ai sandai na bini ko adu no keno da andalon to gi ko tigi kari rajniti kinate hoji kisi PWD की ऑफिशियल सिंगा बन सगत सिंगमदी कुंबी अपुनबा नुपीलु की इमा सिंगा कुंबी कैथल द वारी सानबदा यानबा पुरक्तबदगी मखाताना बन चथकीगनी हाइरे AETA Santina Fungo Kibada Hayengdagi Hona Kai Belambisi Shamjinba Horage Matangi Numitaki Tabak Horagani Haina Pondoki Masidamiam na Tabak Subada Apanba Pivigan Haiki Adubu Kumbi Apunba Nupiluki Secretarina Lambiasi Hayengdagi Kai Belambi Shamjinba Horabasu Koilas Taba Haudriba Pauba Makata na Lambi Timbagi Kongjang Sangsingani Koilas Taba Haudriba Pauba di Warabasuana Miamgini Kana Sogan Minasti Haiki Oila thaba horaba matang thaba usi hungri bawa ko gi ban gi je sense dia ko dem sata gi
Impal West Police Commando masung taraga nito suba Bihar Regiment ki apun bakangbo mana tha sigi taraga manga da akak naba pawa ma fangbadagi samuro bazar da thiba humba ki tabak chathabada UNLF ki active member ma phare pharba miyo sigi maming elangbam samjai chehi humpuga manga apokpalai khidraba jhala oinam sombong awang lekai dagi hauji haujina samuro bazar supermarket leibani hari hauji pawi markana temabre amamuk lominasi Sangai Healthcare and Research Center for a Better Life, Uripur Bachaspati Lekai, Imphal West. Thamzariba Khudong Saba Singdi, MRI, CT scan, X-ray, electrocardiogram, ECG, spirometry, treadmill test, ultrasound, laboratory, physiotherapy, amadi Holter monitor. Tagyal Industrial State Laiba MS Ranjoy Plastic Industry na chahi ahum mapung pharak pagaloy na water storage tank lakliba ningol chakaw bagidamag 5 to 10% discount pizare. Virgin raw material na saba, technical qualified person sing na saba, chap manaba mamalda makhal kayagi machuda panghanba, chap chaba liter na sazaba, lili amasung thoibi water storage tank ngasi maglengsin biraktuna khudong chaba sing ngasi lawbiho. Pain relief ointment, Hong Nava, Ok Sikpa, Tang Sikpa, Puna Blissingbada, Sinaba Yarba, Lipsa, Puna Putok Saba, Oza. Iram Damasiki, Han Boy no Putokaba, Sangai Plastic Storage Tank, Season of View. Yang Sinaba Lam Yaudriba, LLDP, Ines Sazava, Sangai Season of View. Lakliba, Nimon Jacoba Kumhiga, Marilena, Sada, Taretagina, Tara Power, discount from vegan. From Bigada sizing 200, 300, 500, 750, 1000, 1500, Amashun 2000 liter. Chahi Taragi Kerenti Galona, Kenaba Makal Kudingi, Apama Masushin, Humbigan, Kudum Chabasi, Bigada Bambi, London Supermarket Labor, New Smart Industry Company. Changi labor somakpadagi producing agtaba, Akcham Choktarba, Tumba Chaba Yaraktaba, Kung Hama Numayaktaba, Singitamak, Amata Naiba Upaidi, Jolip Syrup, Amasu, Jolip Capsule Richard Minisnavio. Regional Sarasphere 2016 Imphal. Lakliba October gitang kuntari tagi November gitang tarit fauba. Manipur gi Tidim Ground, Tidim Road, Imphal da pangthok saragani. Manipur amasung Manipur gi mapandagi handloom product, handicrafts, cultural program, musical night, ethnic food stall, rural self-help group product na puthokpa olam sing puthoktuna makhal mathel kaya ama miyam da khudol tamjari. Miyam na laktuna amuktang mahaw tangbiho. Hello Doctor, as Tibina Sagol San Numit Kudingi, Numidang Waram Kung Tarukaba Matamda Sandok Saba, live phone-in program ni. Laglibitang Kul Sagol San Numita, Manipur Sana, Dr. N. Suresh Kumar, gastroenterologist, Amadi, hepatologist na, yes, Dr. Labigini. Topic na liver cirrhosis ni. Adom na call Tobida Kadabay Kwegi, telephone number 244-2336. Break batungda amukan nataram nukseri makataba pauda Nungba subdivision ke manung chanba Luangrang da Spring Charitable Trust ki makada Dr. Anina lemna laing bagi camp amangarang pangthokrai hidak langtak singchu lemna pikhi ngasisu subdivision asigi manung chanba Tausang village da pangthokhi Advanced Volunteer Organization Sinduna Handak Manipur University in Lauba Statistics exam da Manipur pumbagi oina makok tarakhabi M Banita Anishuba position Tarakrabi I Inaubi Okpagi Thorum Ama Sabalaikai Community Hall the Pangthokrai National Seminar Galoinana Numit Humni Chatharkiba Manipuri Net Sankritan Ngasi Sri Radha Madhav Adarsh Sanskrit Mahavidyalaya Daloshin Krai Loisin Bagi Thoramda Lal Bahadur Sastri Vidyapit New Delhi ki VC Professor Ramesh Kumar Pandey Rashtriya Sanskrit Sansthan New Delhi ki Director Professor Ramakant Pandey, Manipur University के डांस डिपार्टमेंट की हेड डॉक्टर एम थोइबा, KBV नलवारी यूनिवर्सिटी के VC देव कुमार शर्मा सुसरिया की स्वास्थ्य भारत मिशन की मखादा स्वास्थ्य पकवादा थोरम मणिपुर डिस्ट्रिक्ट के ngapigani Bisnupur district ke manung chanba kaino thongkha community hall da pangthokre District Water and Sanitation Committee Bisnupur amade Bisnupur District Swasthya Coordinating Committee ga punna pangthokiba thormaduda committee ki ek Gokun Chandra
Kaino Gram Panchayat ki Pradhan W Homeshwar amasung Panchayat member singsu sargyaki. Oinam College ki governing body ki nominee khanbagi matangda che naribasi education u amade government ki maikei dagi achumba tawina ba oina nagar panchayat ki chairperson oiramba chongtham ibol na phongdorkli ngasi oinam da pangthokiba pawgi mifam amada mahakna governing body ki government nominee khanbada local ani yahonbina ba khonabada Kendra asiki MLA Dr. I Ibon Bemasung W David Anibo education director Yuna Thak Ani Thokna nominee khanbagi mawong asi yaning de haiki. Uttar Pradesh ki Bareilly da Manipur dagi Gorkha naha mahalam bathawong All Manipur Gorkha Students Association akane yaning da phongdokrai. Laikhidraba naha si maming Nawaz Raj Thapa chahi kunthang mathoi apokpa laikhidraba Tek Banadur Thapa Kangpok pidagini Maha Gurgaon da leba shopping mall amada customer service representative oina thabak tawbani. Kangpokpi da laikhidrabagi apokpi Julu Thapana phongdokpada Maha Durga Puja gidamak September 22 da Manipur da thoraklami loinana October 12 da thabak mafam da chatkibani Dimapur da ki train tongduna chatpada Bihar fawba imung manung ka paw phawnarami thasi ki 13 ke ayupung 13 rom taba matamda maha ki khonjel nikna Gunda Mari Mangana Mahapu Paduna Makogi custody the Tamle, Makoina Mahapu Hatlagani Haina Haraki, Maki Matan Pada, Phone Adu Paribas Singh Aduda, Phone Adu Pahinanab Haibada, Mui Amana, Yamna Pajataba Lolda, Delhi the Nataga, Matakta Thaba Aquina, Lepkani Haraga, Phone Adu Kakake. Navaras ki machan lupi Sabitrina su numit aduki nungtil pungmari makhairom taba matamda mahaki mabungda phone tawbada makoina mabungbu soidana hatlagani hairaga phone kakthaki numidangi pungtare makhairom taba matamda phone tawba matamda MCO gi office tamna cheli loinana officer de mahaki khudong chataba singa du tamli talak adu da gunda sing adu sulai haraki mak pukanbina ba haijaringe cherakta mathangi numit asiki ahing nongyaida numituk mamatung pung Taranithoi Taba Matamda Bareilly Police Station dagi ni haina phone malaki loinana Nawaras ki asibakjang railway ki track ta phangle khanglaki Thodosi ki mari leinana Manipur government atuba matamda khud thingjin bina ba Nawaras ki apokpina pungning singsle All Manipur Gorkha Students Union asu thawong asi kane yaninga phongdoktuna laikhidrabaki imung manungda justice pibina ba pungning singsle Union ki secretary LB Adhikarina Mari Lenaba Department na UP gi Phammanaba Singawari Sanatuna Thaudo asi accident nate mi hatpani haibagi chap chaba investigation thigat pinaba khonabi haiki Kangpopi Police Station gi manung chanba Bungol Village gi lambi gi nakanda chahi angkai dagi humfu phawbagi leng oigeda binupi ama gyan mangduna taduna lerambadagi lokhotlaga community health center Kangpopi da laikan narba matung da ngarang numidang pung taruklom taba matamda laikre Masak maming khangdok na bagi damak rims ki mokta thamkhre Langtabar kendra ki manung chana hairangoi thong maibam lekai dagi mutum Dinesh MPCC ki level cell ki vice chairman oina hapada MPCC ki president ayaba pikre hari Transport Department ki thabak tagi potharba employees singbu re-engage natraga contract ta hapchinduna department asida makhata na thabak tohanbadagi niyom chumna promotion kajagadaba employee kaya gi haksing namsinduna thambire asigumba government ki thoinsin asig mayukta ngarangdagi hauna All Manipur Transport Department Employees Union na matam kakta na thabak lepagi kongjang changsin bahukre hiram asig mari leina nang asi kongjang changsliba employees singa paumi singa unaba mada Union ki Secretary PS Bijoy Kumar na phongdorakibada Department asida mathau ningthina tawjariba employees singbu thabaktagi potharaba miyoy singna re-engagement amadi contract ta hapchinduna makata na department asida thabak tawduna leibadagi promotion kagadaba employees singi hak matpiduna leibaki matangda mari leinaba authority da Union haukiba July 18 da memorandum ama pisinduna numit taraga mangani fawgi manungda Union na taliba dabi sing thabakta onthok pina ba haije khrabasu tabi dabadagi Union gi oiba haukiba tang taraga mari da mifam ama phamjuna ngarang tang taraga taritagi matam kaktana thabak lepagi khongjang changsnaba warep lokibani khongjang changslingai cherak asida praja singna khudong chadaba kaya thoaliba sida nungai taba phongdok jari haiba wafam sing phongdoki mitara mangani gi khoi memorandum asi mitra ngani mungda khoi demand si keno tawdragadi khoi makha ta ba khongjang changsangani haina aduma khoi gi asetpa department gi meeting achobama lawrba matungda khoi na khongjang asi sangsalapuni
Hauzik sanabagi paw mo lobirasi. Nasi sanabagi pawda hayengdagi hauduna thasigi kungumdoi pawba DM College Indoor Stadium da chathagadaba star level table tennis championship ta sarug yakadaba District Table Tennis Association Imphal West ki sanaroi mangadanga se uniform sing ya school da laiba Marina Spring office da yanthokre uniform sing asti Marina Spring ki proprietor S Khagembana sponsor tawbani ngasigi uniform yanthokpatu da District Table Tennis Association Imphal West ki executive member ke Bedridge chu sarug yaki Manipur Table Tennis Association na Sanaba Kuntragani Suba State Amasung Inter District Table Tennis Championship hayengdagi DM College campus ta laiba indoor stadium da pangthoklagani thasigi kunga humdoi phawba pangthokadoriba Table Tennis Championship asida Manipur Table Tennis Association da affiliate tawraba District Association Institution singdagi lakpa tongan ba club singna saruk yaba yakani hari Emmanuel Baptist Church na sinduna mini stadium Tamenglong District Headquarters ta chathariba tare laksuba Gospel Youth Soccer ge ngasi sanakib ahanba match ta KBC na CBC bu goal mari amada anishuba match ta CCBC na Yumbu team oriba EBC team ebu goal anishnoda ahum suba match ta CNF na ZNBC bu tie break ta taramathoi tarada maithil pikre Zayisi ka October ki tang taraga mari tagi October ki tang taraga taruk faba Caninda Sri Lanka Jitkondo Federation na sinduna Sri Lanka da pangthokiba Asian Jitkondo Championship ta bhar ki mo sinduna saruk yaruba Manipur gi sanaroi tension arubamna KG kundagi kunga mga faba aduga jungkham ningthem na KG yankhai dagi yankhai mga faba ki kangupta gold medal lawrak KG kundagi kunga mga faba ki kangupta gold medal lawrak kraba tension arubam Uripo polem lekai dagi arubam bimol mete amadi arubam ombi anitagi mari shuba machanupani masagi chai taraga nithoirom tangai riba tension hauzik heritage convent school da class 6 ta tamle India ki tongan ba state sing da pangthokiba masana sida champion kaya dasu gold medal lawrakre amaromda KG yankhai dagi yankhai mga phawpa ki kanupta gold medal lawrakraba chungkham ningtham Bisnupur district nambol dagi nihari All Manipur Chaibi Association ki taraga nipalak suba mapukumon ngasi lining thau khubomba khumbu laimaki life from land changangai ta pangthokrai thormaduda PWD ki additional chief engineer Nomaitem Noren All Manipur Chaibi Association ki president Mangle Maitaina thorma pusingweki Guwahati University Assam da mathang thagi tang manga dagi nipan fawba chathagadoriba East Zone Inter University Men's Volleyball Tournament ta sarugyarugataba Manipur University ki men's volleyball team laukthokrai Team masida sanaroi taraga nithoi amade reserve player ani yauri Imphal East District Football Association na sinduna Thambal New Sports Complex Poiro Khongjil da chathariba Nakpam Apabi Memorial 3rd Division Football League ngasi sanakba ahanba match ta SEC Kainana KHBYD Khongsai Vengbu goal ahum sinoda ani shuba match ta KSDC Komidokna KHFC Mapabu goal ahum sinoda maithil pikrai Second division ki sanakiba match ta YBC Langdum amadi PYDC Pungdom Bam goal amata chanatana draw chatkre Manipur Water Polo Association asinba kunthaga taruk suba state open water polo tournament mathang tha November ki tang ahum dagi taruk phawba Dobi Lampak Kongbada leiba Standard College swimming pool da pangthok lagani Tournament asida saruk yaningba club amadi association sing akupa marol Manipur Water Polo Association ki secretary dagi khanglaba yakani Directorate of Youth Affairs and Sports, Government of Manipur National State Level, Inter-School Chahitara Makhagi Nupa Macha Madi Nupi Machagi Oiba Football Tournament, Hayengdi Kumanlapak Sports Complex ta Pangthok Lagani. October Kungani Thoi Fabu Chathagadori State Level Inter-School Football Tournament Asigi, Hayeng Nungtilpung Anidagi Haugadori Bethormasida Youth Affairs and Sports ki Commissioner IS H. Dilip Singh, Youth Affairs and Sports ki Director IS Dr. Harmit Singh Pahuzana Athoy Mithunglen Singh Oidina Saruk Yagani. Amaromda tournament asu conduct tawgadaba referee singi mingsu All Manipur Football Association na match commissioner yauna referee taraga nithogi ming laukthokre Directorate of Youth Affairs of Sports Government of Manipur na sindra hayengdagi Kumanlapak Sports Complex ta pangthokadoriba state level inter school chahi taraga taret makhagi nupa macha amadi nupi macha ki ming laukthokre hauzik sanabagi makha taba pau boya ningthaujama amadi RK Manishna dagi phangbigani
Taramathoi suba Manipur State League ki ngasi sanakhiba match da Neroka Football Club sangapham amadi Trawkwa Kaitel mai pakhre. Neroka Football Club sangaphamna match taret sanaba loikibada point 18 phangduna mangjin thari. All Manipur Football Association na sinduna Imphal gi mapal kangjibungda mamang thagi August ki tang 13 dagi state asigi masak narba team taranithoi na saruk yaduna sathariba sahi asigi taramathoi suba Manipur State League ki ngasi sanakhiba ahanba match da Neroka Football Club sangaphamna USA Khuraibu goal mari amada maithiba pikhibani. Neroka Football Club sangaphamgi maipapagi goal singatu Iziogu Sinetu Emmanuel na match ki humpu tare suba mari marifu taruk suba minita goal ani sankhi atopa goal ani aduna CIS Anand Kumar amadi KSIS Malem Ganbana match ki kuntra suba mari marifu humdoi suba minita chanduna match asi mai pakhibani maithi orba USA Khurai gi amatangarba goal adu KS Jeki na match ki marifu mathoi suba minita sankhi match asida USA Khurai ki sanaroi NG Sona amadi TS Bikesta Center Referee na unsporting behavior gidamak yellow card utkhi league asigi anishuba match ki sanakhibada Trawkwa Kaitel na SSU Singjamaibu goal ahum anida maithiba pikre. SSU Singjamai ngasigi match asi maiti khiba asina relegation zone dagi nanthokadabadagi chaungna awawa mayongna halle. Ngasi sanakhiba match asigi maipaklaba Trawkwa Kaitel gi goal singadu Amos Nathaniel Adisana match ki tara suba madi yankhai manga suba minita goal ani sankhi atopa goal aduna I Dayanandana match ki manga suba minita chanduna match asi mai pakhi maithi khiba SSU Singjamai ki goal ani adu El Bharat na match ki kun manga suba madi kunthani thoi suba minita sankhibani match asidasu Trawkwa Kaitel gi sanaroi Amos Nathaniel Adisada Center Referee na unsporting behavior gidamak yellow card utkhi amaromda team asiki sanaroi TS Shankar da Center Referee na unsporting behavior gidamak yellow card ani pibadagi match ki apiba matamgi ahapa minute ahum chatpada red card piduna field dagi mapan thohanki Sathariba league asigi hayeng nungthil pung ani tabada klasa kaino amadi FC Jalen Sadar Hills ka sanagani Sathariba league asigi hojik phawbada Neroka Football Club sangaphamna match tare sanaba loikhibada point 18 phangduna ahanba Trawkwa Kaitel na match nipal sanaba loikhibada point 18 phangduna ani suba M Khabamna match tare sanaba loikhibada point 19 phangduna ahum suba Nisha Thangmaibana match tare ta point 13 phangduna mari suba amadi FC Jalen Sadar Hills na match tare sanakhibada point 16 phangduna manga suba position da leiri Athletics Association of Manipur na sinduna Khumbal Lampak Main Stadium da chathariba kunthratruk suba State Age Group Athletics Championship ki overall gi title Siroi Singjamai Thongam Laikai na oikhre. Association sina sinduna tha sigi tang taretagi unit kungi nupa amadi nupi athlete chahum yankhai na saruk yaduna chatharakhiba championship ngasi loisinkhre. Ngasi aroiba numit ki pangthokhiba sahi tratuk makhagi meter sani ki final da Sai RC gi S Hanatomba category asigi nipi masagi pangthokibada Sroi gi K Jibalata sahi 39 makhagi pangthokibada Sroi Singjamai gi Takaya nipi masagi da Sroi gi M Priya sahi kun makhagi da Sroi Singjamai gi M Alken nipi masagi da ISAU gi L Anjali nupagi pangthokibada Sroi gi YI Phabana ahanba position takhre Meter lising kungi nupi gi pangthokibada Manipur Police Sports Club ki K Bebisana ahanba nupagi pangthokibada su club asigi N Brajamani na ahanba position takhre Sahi kun makhagi nupi masagi meter lising taragi pangthokibada LSA Lilongi side Anita na ahanba category asigi sahi kun makhagi nupa masagi pangthokibada Sroi gi Aisana Khombana ahanba sahi 39 makhagi nupa masagi meter lising mangagi pangthokibada LSA Lilongi Hafizur Rahman na ahanba takhre Category asigi sahi 39 makhagi nipi masagi pangthokibada ISYC gi SIS Puspa unit asigi sahi 3 makhagi nupa masagi pangthokibada Sroi gi TS Nelson nipi masagi pangthokibada su Siroi gi L Rani Sana ahanba position takhi sahi 39 makhagi nipi masagi triple jump ki pangthokibada Sroi gi L Chauba nupa masagi pangthokibada unit asigi Ais Birachandrana ahanba position takhre sahi kun makhagi nupa masagi pangthokibada MMC gi KS Dollar Nupagi pangthokibada Manipur Police Sports Club ki ke Mores Chandrana ahanba position takhi sahi kun makhagi meter lising mangagi pangthokibada Raugi KS Romajit na ahanba
नुपागी पांगथोखिबदा LSA लिलोंगी इकबाल हुसैन अहानब पोजीशन ताकी नुपीगी मीटर चामरी की फाइनल दा LSA लिलोंगी DP सोनिया सही कुन मखागी नुपी मचागीदा ICAU की W सोनोरता सही तरा निपल मखागी नुपी मचागी पांगथोखिबदा श्रोईगी N चाउबा सही तरा तुक मखागी नुपी मचागीदा श्रोईगी रेलिनसोन सही तरा तुक मखागी नुपा मचागीदना साई RC की ओ सना जावना अहानब पोजीशन ताकी कैटेगरी असिगी नुपागी पांगथोखिबदा श्रोईगी नीलकांतना अहानबा सही कुन मखागी पांगथोखिबदना श्रोईगी N कुनुंगजाउना अहानब पोजीशन ताकी पांगथोखिबा चैंपियनशिप असिदा श्रोई सिंगजमैना अहानब पोजीशन ICAU हैरोगना अनिसुबा मदी साई RC टागेलना अहुमसुबा पोजीशन ताखरे वुसु एसोसिएशन ऑफ इंडिया न सिंधुना थासी की टांग निपाल की तारानिथोई फाउबा तमिलनाडु कुंबिटोर की कुमार गुरु कॉलेज इंडोर ऑडिटोरियम द पांगथोखिबा तारातरुक सुबा सब जूनियर बॉयज एंड गर्ल्स नेशनल वुसु चैंपियनशिप ता मणिपुर टिंग द सरुक यादुना मेडल लौरकलबा हंजबम कर्णजित अमदी हंजबम लांगलेन टोंबी ओपगी थोरम BJP मणिपुर प्रदेश की एजुकेटिव मेंबर थंबाल खोंग सबल लेखाई द लेबा नाहकपम इंद्रजित की युमदा पांगथोखरे पांगथोखिबा चैंपियनशिप अदुदा आइस कर्णजितना वुसुगी ताउलु मसानगी ताइजी क्वान अमदी ताइजियानदा गोल अमदी आइस लांगलेन टोंबिना नन क्वान अमदी नंदाउदा गोल मेडल लौखिबगा लोइनाना मणिपुरना गोल 13 सिल्वर 13 ब्रोंज अहुम पुन मेडल 13 लौदुना ओवरऑल टीम चैंपियन की मना लौखिबनी हौजिक फावदा आइस कर्णजित अमदी आइस लांगलेन टोंबिना सही सिगी सेप्टेम्बर तांग 23 तगी था सिगी तांग अहुम फावबा यूरोप ता पांगथोखिबा तरुक सुबा वर्ल्ड जूनियर वुसु चैंपियनशिप यावना अतै इंटरनेशनल थाकी अमदी नेशनल थाकता पांगथोखिबा चैंपियनशिप सिंगदा गोल 13 यावना पुन्ना मेडल 12 लौखरे पांगथोखिबा थोरम असिगा मरी लेनाना नाहकपम इंद्रजितना फोंदोखिबदा मणिपुर सरकारना इंटरनेशनल अमदी नेशनल थाकता मेडल लौरकलबा मतुंगदा पुनिंग थौगुपगी महुता मसक नाइबा सानरोय पुथोकलिबा क्लब अमदी ऑर्गेनाइजेशन सिंगदा अखन्नबा मियेंग चंगदुना पीबा याबा मटेंग पीबीरबदी मणिपुरदगी इंटरनेशनल थाकी सानरोय मसिंग हेना थोरकनी महाकी माइकैदगिसु पांगबा याबा मटेंग पांगे हाइबा वफमसिंग फोंदोकी तुंगदा मेडल लौरकलबा सानरोय अनिदा सेलगी मटेंग अमदी असंबा खुदोल पोर्टसिंग पिदुना पुनिंग थौगतकी मसीगी अखोईगी मणिपुर गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट सानबसिंग कमायना मसक तापीगे कांदा फावराबा काददा लौसन बिबोयना तौ फाउदनाय अदगी माई कोनरप माना नमनब होनरप मतमदी गोल्ड मेडल की इंटरनेशनल थाकता की नेशनल की थाकता सानरप मतमदा वागिबा मयामदुदी इमुंग मनुंगी माई पा नत्रगा लेकाई क्लब नत्रगा गमजबा डोनेशन तौबा कांगुना होनबिरगा ngasi bokta थांगलगा लाइबा मणिपुर बिष्णुपुर फुटबॉल डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एसोसिएशन बिष्णुपुर न सिंधुना मिनी स्टेडियम बिष्णुपुर दा ममांग थागी अगस्त के टांग 19 दगी टीम कुन्ना ग्रुप मरी थोंगना खाइदोक्तुना चथरिबा 13 सुबा एन बालानंद सिंह मेमोरियल सेकेंड डिवीजन फुटबॉल लीग टूर्नामेंट की ngasi सानखिबा मैच दा NGKSA ngaikongna KYWA खुमनबु गोल मरी अमदा माइथिबा पिखरे NGKSA ngaikonggi माइपापगी गोल सिंगदु टी केनाउबना गोल अनि सनखी अतोप गोल अनि दुना आइस रबनिस अमदी W प्रियानंदन चंदुना मैच असी माइ पाखिबनी माइथी औरबा KYWA खुमनगी अमतंगारबा गोल अदु W टोना सनखी हौजिल लोइसलकपदा ngasi nongmai goiba ayinga sagi paw muk pizari ngasi nongmagi oikiba aying asagi pawda ICAR lamphel patagi phangba pawgi matung ina ngasi gi khwaidagi sakiba degree celsius 38.4 khwaidagi ingba degree celsius 19.5 नुक्सित यावबा इसिंग मनिल की चांग अयुक्ता सादा मरफु तरा नुंथिलदा सादा यांखै मापल ओइखि ngasi nong sukhide Maruiba pawamuka na pijari irom chanu sarmila ki People's Resurgence and Justice Alliance ko ba political party masem kray Barak tampak ki Rongpur da Manipur bhavan sagadaba sangam kullo pak chauba mafam hauju thau par demarcation tawdabadagi mafam khangdana leiri amade आइन की वांग मदद जिरी बामदा की यामना बगवा कया मपालम द थादो पदा मरी लेने पर सिंह यंग सिंद्रे
ISTV न पिजब पाव मतंग से लोजरे मिंग ताबिरी बसिंगबो अमुकना